بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола УхӀудалъул нилъеца цӀалун, кинал нилъеца гьелдасан пайдаби русилел ва нилъер гӀумруялда жанир нилъеца хӀалтӀизаризе кӀвар бугел нухал нилъеца кквелел абун, гьеб баян гьабиялде щун. Ва тӀуцебесеб нилъеда лъазе ккола УхӀудалъул рагъалъулъ кутакалдасан жакъасеб къуялъ ругел бусурбабазе, гьединанго нахъ рачӀулезе, цере аразе кӀвар бугел пайдаби ругеллъи нахъаса къутӀи жиндилъ гьечӀел. Гьединанго дарсал рукӀи гӀун бачӀулеб гӀелалъе жодоца жодор мангьаж нух гьелда кквезе букӀизе. ТӀуцебесеб нилъеда гьелдасан бичӀчӀизе кколеб ккола УхӀудалъул рагъалдасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб мушавара, ай гӀакълу дандбай. Ва жинца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара, гӀакълу дандбалеб букӀи, гӀакълу дандбазе бегьулел бакӀазулъ. Цо-цо бакӀ букӀула гӀакълу дандбалеб, цо-цо бакӀ букӀула гӀакълу дандбалареб. Мисалалъе бусани, киналъулъ гӀакълу дандбалеб, киналъулъ гӀакълу дандбалареб. Сапаралъ цо чи улел ругонани, цо фуланаб бакӀалда чӀелищ, чӀеларищ, гьениб гӀакълу дандбала, гурищха? Амма инсанас балеб, къойил щуябго балеб как, гьеб как гӀакълу дандбанин абун кӀиго бан тӀубали? ТӀубаларо. Яги русдаца мушавара гьабулеб буго, Рамазан муцӀ риидалдаги щун буго, рачӀа нилъеца гьеб хасалихъе бахъизейин абун, гӀакълу дандбан бевли? Бевларо. Нилъеда лъазе ккола чӀван къотӀарал нусусал, нассал ругеб бакӀазулъ я гӀакълуялъе, я ижтигьадалъе бакӀ букӀуларевлъи, гӀакълуялъе гуреб, ижтигьадалъул имамасеги гьениб роль гьечӀо, ал-Имаму ШафигӀи вугониги, ал-Имаму Малик вугониги, Абу ХӀанифа имам, ал-Имаму АхӀмад вугониги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьелъ абула къагӀида, цинги: «لا اجتهاد فيما ورد فيه النص», нас чӀван къотӀун къатӀгӀу бачӀараб жоялъулъ ижтигьадалъул имамасе ижтигьад гьечӀин абун. Ай, 100 тӀил абураб махалъ ижтигьад гьабунин, 120-йде бахъун, 90-йде бахъун, 80-йде бахъун ижтигьадизе бакӀал гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниб мушавара, гӀакълу дандбай ккола чӀван къотӀараб къатӀгӀу гьечӀеб жоялъулъ, ай, чияс жиндир гӀакълу нахъ гӀунтӀулареб махалъ цо жоялда гӀакълу бугев хӀалтӀизавун. Мушавара дандбалеб махалъги, мушавара дандбалев чиясулъ агьлиятги букӀине ккола, агьлулъиги. Нилъер жакъа гьебги хал гьабуларо, гӀарац бугев кинавго лъалев, гӀарац гьечӀев кинавго лъаларев, гурищха? Гьединги бевларо. Аллагьас жив-жив чиясе кьураб хаслъи буго, эбелалъул угьриве вачӀизегӀанго кьураб хаслъиги буго. цуяв вуго вехьлъиялъе хасав агьлулъун гьавурав, цуяв вуго тухтерлъиялъе агьлулъун гьавурав, цуяв вуго цинги гӀадамазе руководительлъиялъе агьлулъун гьавурав, цуяв вуго имамлъиялъе агьлулъун гьавурав, цуяв вуго тадрисалъе агьлулъун гьавурав, жиб-жиб жоялъе агьлият буго, агьлият хвезабураб махалъ общество хула. Гьеб жакъа нилъер заманаялъ общество къуйдаса къуйде нахъе ккеялъе ругел асбабаздасан нилъеца жиб-жиб жоялъулъ агьлулъи хал гьабунгутӀи, рухьуб гӀун бачӀулеб цӀулалъгицин бу агьлият. Цо цӀул буго полалъе бихьизабураб, цо цӀул буго муцӀбузеха агьлулъун бугеб, цо цӀул буго чӀалабазе рахазе бугеб, цо цӀул буго фуланаб узоралъе бугеб. Нилъеца гьаниб бихьизабураб дубе, дуба бихьизабураб гъубе хӀалтӀизабунани, нилъ нилъер мурадалде щули? Щуларелъидал, гьел агьлият чиясда лъазе кканани, ихлас къварагӀула. Ихлас гьечӀеб бакӀалда агьлият букӀуларо, агьлият гьечӀеб бакӀалда баракатги букӀуларо. Гьеб буго ал-Имаму Нававиясухъги балагьун, Ясин Маракишияс гъосул иссуда абураб, гъов медицинаялде лъедал медиклъун цӀализейин абун, гьав дур вас медиклъиялъе агьлу гьечӀо, гьав агьлу вуго шаргӀиял гӀелмабазе абун. Медиклъиялда ал-Имаму Навави хутӀун вукӀароанани, ал-Имаму Нававиясдасан щвезе букӀараб пайда дагьаб букӀана, амма агьлулъи гъосги гъосул иссуцаги тӀаса бищидал, ал-Имаму Навави лъугьана, радияллагьу гӀангьу, жив хадув вачӀаниги, салафу-салихӀуназул заманиялда хадув жив вачӀаниги, жинца исламалъул умматалъе хадубехун гӀемераб кӀудияб пайда жинца таравлъун. Гьединанго мушавара гьабулеб мах, гӀакълу дандбалеб махалъ, гӀемер гӀадамаздаги данд гӀакълу базе бегьуларо. БичӀчӀулеб бугин нужеда? ГӀемер чиясдаха, цо чиясе къварагӀуни чӀужу ячизе, русулъ вугевщинав чиясда дандбана гъосха, бетӀер гӀадаллъун ахиралда гъов чӀужу ячиялдаса хьул къутӀун русу ахаде щула. Гьелъ гӀакълу дандбазе ккола хасал гӀадамазда, Аллагьас жодое бихьиги, лъайги, бичӀчӀиги кьураб дальновидность бугел гӀадамазда, магӀнавияб бихьи кьурал гӀадамазда, шагьват-лаззатазда нахъ арал гӀадамазда гуро вугеб, дозда дандбанани, доз жодорго шагьваталда рекъараб гӀакълуги кьун, гӀабдал вахъизавун ватула. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемерисел гӀулухъабаз мушавара данд гьабула хъизан гьабиялъулъ, пунцӀарал бакӀазда ахиралда ас жинцавги шарги пунцӀун, кӀиго-лъабго муцӀалдасан шарги кьвагьун ватула цинги дибирасда аскӀо гурищха? Гьелъ авалалда гӀодов вуссун чияс гали тӀамунани, бисмиллагьги бахъун, хадувехунги дов дальше ула. Кин? ЧӀужу ячулеб маха чи ккула чан гьабулев чиясул мисал. Дов чан гьабулаго зудубе кьваниги чан щвелищ гьасие? ГӀодобе кьваниги чан щвалищ асие, ас битӀун речӀчӀизе ккола. Ай жинди куфуялда рекъараб, жиндир кисайда рекъараб, жинда чӀухӀулареб бакӀалде гурищха? КагӀан кьвагьдани щиваханасул ясалде вугевлъубе асул гулби рахулареб мах. Гьебги лъазе ккола, нилъер гӀолохъабазда гьеб лъаларо, цуяв ула цинги юбкаду размер халабун, цуяв ула цинги кьунсузул тӀеренлъиялда хаду, цуяв ула кӀутӀбузул багӀарлъиялда хаду, ахиралда цинги лъабго къокъоялда жан ячун хаду, цинги чурундабги ун батула, авги ватула цинги разборка-сборка автоматов гьабулев гурищха? Батула, гьеб ккула проблема, гьеб ккула авал жинца гвангъун бай бихьунгутӀи. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккула: «Ман ашракъат бидаятугьу», авал гвангъарав чиясул, «ашракъат нигьаятугьу», ахирги гвангъараб букӀуйл. Авал гъос гӀелмуги бугел, варагӀги бугел, такъваги бугел чагӀазда дандбанани, доз дов витӀун тӀувитӀула. Авал гъос пунцӀарал ццуллъарал чагӀазда дандбанани, дос ццуллъиялде тӀувитӀула. ГӀакълуги лъайги бугел, Аллагьасукьаги хӀинкъарал, варагӀги такъваги бугел чагӀазулгун гӀакълу дандбанани, дов балагьуларо бечелъиялде, берцинлъиялде, цоги жоялде, дов балагьула иманалъухъ. Иман бугеб бакӀалда кинабго букӀула, иман гьечӀеб бакӀалда кинабго букӀулар. БичӀчӀулугури? Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Гьелъ мушавараги гӀемералгун гьабизе бегьуларо хавасал гурунани. Гьабулаго мушавараги гӀакълу бугел, гӀелму бугел, варагӀ бугел. ГӀелму бугезулъги гьабиларо варагӀ гьечӀунани. Ще, дов гӀелмуги жибго жиндасаго гӀелму беццараб гьечӀо. Сама собой абухъе гӀелму беццараб жо кколаро. Ще, гӀелму ккола васила, нух ккола, гӀарац гӀадинасеб жо буго гӀелму. Дуца кибе гъо хвезабулев вугеб? Кисай цӀун гӀарац дир букӀани щиб, дица дов къварагӀичӀебщинаб али хвезабулев вугин. Жибго жиндасаго гӀелму беццараб букӀаран, илбисалдаса беццараб жо дуниялалъул рокъоб щибго букӀулароан, илбисалъухъ букӀараб 99 гӀелмуялъул процент. Гьелъ гӀелмуялда цадахъ варагӀги Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀизе ккола, доб гӀелму жавгьар жиндир бакӀалда лъезе букӀизе ккеларищха? ГӀелму ккола хӀакъикъаталда зул важгьайни, кӀиго куц бугеб жо, лъикӀалде хӀалтӀизабуни лъикӀлъиги, квешалде хӀалтӀизабуни квешлъиги. Чан чи вуго гӀелму жинца гуребщинаб бакӀалде хӀалтӀизабураб? Жакъасеб къуялъ гӀаламул исламалда ругелщинал докторзаби хал гьабунани, цоги чи вугодай чӀагоявилан ккараб хӀал бугури. Дамасский университеталда ниж цӀалулаго первый курсалда нижер цифра букӀана 3000-алда хадуб абилеб. Алиф, ба, та, са, жим, хӀи, хи, дал, зал, ри, зи, шен, сен, сва, за, тӀи, зи, гӀан, гъайн букӀинарищха? ГӀайн, ГӀали абураб махалъ. Дидаса хадуги гӀемер букӀинарищха? Первый курсалда 3000-алда хадуб. Додинав чан-чан институтал гьечӀелха, Египеталда, цинги Алжиралда, Малжиралда, добасабеде. Гьелъ бугеб проблема ккола жакъасеб къуялъ варагӀги, Аллагьасукьа хӀинкъиги. Гъоб гьечӀунани, гъоб гӀелмуялъ кьулеб пайда дагьаб букӀула, жиги-жуги зарал гъолдасан цӀикӀкӀарабги букӀу. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда УхӀудалъул къуялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабулеб бихьана, Мадинаялда жанив чӀунищ гьабилеб, къватӀиве вахъунищ гьабилеб рагъ, гурищха? Заман бачарал хераз абулеб букӀана жанив чӀунин абун. Бадруялъул къуялда гӀахьаллъичӀей гӀолохъабаз амуна, валлагь, ниж чӀоларо гьел рухун гуруго. Жакъа нилъер гӀолохъаби рукӀула, малещи жо кканани хехго рутула заруде. Хасго нилъер Дагъистаналда каждый второй я бизнесмен, я мергӀин бекарав вугев заманаялъ. Мускулаз жо гьабуларо, мускулаз питна гьабула. Кинабниги жо гьабулеб жо ккола бетӀерги ракӀги. Гурищха? БетӀерги ракӀги. Ургъизе бетӀерги, Аллагьасукьа хӀинкъизе ракӀги. БетӀерги ракӀги гьечӀони, пунцӀарал гӀундузги цохӀо рекарал мегӀералъе кьей жо бугеби? Кидавцин кьолар. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасан ккола нилъеца хӀикмат цебе ккезаби, гӀакълуялъул къимат гьаби, лъаялъул къимат гьаби. Бищунго ценный жо чиясе ккола, бищунго ценный жо Аллагь рехсулеб ракӀги, гьединго пикру гьабулеб бетӀерги. Бищунго ценный жо. Жибго мужаррадаб мацӀалъ рехсулев Аллагьалъ пайдаги кьоларо, рекӀелъ инсанасул хӀузур гьечӀони, кьелищха? Кидавцин кьоларо. Гъафулго нуца балеб какица, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» илеги абун, Зелёный базаралда вуго, гъува щибилего лъилего базар буго, дубехун махул базар бу, гъубаса дадал базар бу, дубехун щивал цӀарал ругел нужер гӀансай дургелха. Я, гъува жану сторилоги вукӀадго мужаррадаб гӀицӀаб мацӀалъ кьей жо бугеби? ГьечӀо. БетӀерги пикру гьабизе, ракӀги Аллагь рехсезе. Гъоб кӀиялдаго хадуб Билълъинабулеб бугони кӀиябгоха, дальновидный лампочкаялда хадуб, билълъинабулеб бугони кӀиябго хӀетӀеги мускулалги, гьебмахалъ нилъ ритӀун улах. Гьебмахалъ нилъ нилъер гъаят мурадалдеги щула, бичӀчӀулареб жо бугони жаниб. Амма нилъее къварагӀун бугунани хасал мурадал, хасал целал, цинги гӀамал маслахӀатал нахъеги рехун, нилъ нилъер мурадалде щуларо. Ще Аллагьас лъураб низам бу ракьалда. Гьаб дуниял бижун гьечӀо я демократаз, гьаб дуниял бижун гьечӀо я шуйгӀияз, гьаб дуниял бижун гьечӀо я буржуазаз, гьаб дуниял бижарав Халикъ БетӀергьан вуго, гьев Халикъ БетӀергьанас лъураб низамги буго гьаб дуниялалъе, гьеб низам цӀуничӀого нилъее ресги гьечӀо, букьаниги букьичӀониги цӀунизе ккеларищха? Гьелъ знания, лъай бищун цени жо нилъеца гьабизе ккола, цадахъ Аллагьасукьа хӀинкъиги варагун цадахъ. Гьелъ Къуръаналда жаниб хасаб сура буго, Шура абураб цӀар лъураб. Сурату Шура, 28-абилеб аяталда хъвалеб ккола ансаразул хӀакъ баян гьабун, валлазина, гьел ансарал ругила, истаджабу ли раббигьим, жодор БетӀергьанасеха жодоца жаваб гьабурал, ахӀиялъе жаваб гьабурал, ва акъамуссалата, жодоца какги рукну шартӀ тӀубазабун чӀезабурал, ва амругьум, ай гьезул амру иш, шура байнагьум, ай гьезда гьоркьоб бугеб шура бугила, ай жал жодоца кьолеб хӀукмуялъул жал ратӀа кӀанцӀун жо жодоца гьабуларил гьел ансараз, мугьажируналгун гӀакълудан жодоца дандбачӀого, ва амругьум шура байнагьум, ва мимма разакънагьум юнфикъун. Гьединанго жодоца жодое ризкъилъун кьураб жоялдаса нафакъа кьулелги гьел ругила. Жодода гьоркьобги мушавара гьабулеб, жодода аскӀор ругел ансаралгунги мушавара гьабулеб, жодое ризкъилъун кьураб жоялдасан жодоца нафакъаги кьулеб. Гьелъ мушавара гьабурав чи гӀадада хуларо. Ине вуго цо чи цо шагьар къотӀун, лъалеб гьечӀо нух. ГӀемер чанги нижеда цадахъ за рулем ругел молодоязухъе гьеб ккола. Ще жиги рарщичӀелха, амма зодусан ружан хъел ругел. Лъалев гьавун ине вукӀулав факъир, ле, дир диналъ вац, чӀезав машинаги цӀехеяв нухда ватарав чиясда. ЧӀухӀула цӀехезе ула халатаб круги абун кӀиабизе гъове вачула дун гъос, машинадаги рекӀизавун. Дун регӀун вуго кин гьавгун сан гулят гьавизе гурищха? Авалалдаго лъалеб гьечӀо чиясда, жив вугеб макъамалде щвана лъаларев, лъаларев маха чӀезеги гьабун цӀехана. Бегьулари? Гьеб маха мекъса кколеви? Кколаро. Амма лъалевлъун ана, за рулем вугев масда буракъалде рекӀун вугилан кканахъасул дути жоялда вугун, ва щого цӀехезав цӀехелищха лъелгулесда цӀехез, авги чӀухӀиларищ? Гьеб маха вачӀана круги гьабун кӀиабизе гъобгу бакӀали. Щевщине бетӀерунти къварамуги. Бегьула гур цӀехезе? Бегьула. ЦӀехезе чи чӀухӀизе кколар. ГӀалимчиги цӀехезе чӀухӀарав чияс вахъулар. ГӀалимчи вуго гьардухъанасул вахъулев чи. Гьардухъан щив чи кколев? ТӀехьги бусун, ле, гьаб жо бицари, ле, гьаб жо щиб жари, ле, гьаб жо кинари, ле, доб кинари. Жиндаго жуго лъалев вугилаги абун, мушавара цӀех-рех гьабичӀо, цӀалун бачун вулев чи вугониги, жиндаго ккугьухъе. Чан гъосда ккезе бугеб мекъияб жо битӀарабин абун. Гьеб ккана нижерго церехун гӀакъидаялъул тӀухьдулги цӀалун, ШархӀул ГӀакъаид дицавги цӀалун арав дун кӀудияв шайих гӀадинан, цо-цо лъаларел суалал рихьизаризейилан учителясухъе, цинги Дамаск университеталда, цинги жив дарсал кьулев вукӀарав профессор, доктор ХӀасан Ал-Къариясухъе, хӀакъикъаталда дида гъо тӀухьудасан бичӀчӀараб жо батичӀо. Нижеца гъолъие гӀемерисеб бакӀалда лугъавиял магӀнаби гьарун вугоан цӀидасан цӀализе ккана, ккеларищха? Гьелъ мушавара лъикӀаб жо букӀул. Мушавара дандбех. Чанги нилъеда битӀарабилан ккараб жо мекъияб батула, завил гӀукъулазда данд нилъеца бараб махалъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел ХӀасанул Басарияс абуланила: «Ма ташавара къавмун илла гьуду ли аршади умуригьим». Къавмалъ мушавара гьабичӀила жал тӀуритӀун гуруго, жиги цинги лъикӀалде Аллагьас. Жассас абун хӀанафиязул гӀалимчи ккола, муфассир, гъос хъвалелдасан ккола. Гьаб аяталъ тӀуритӀел гьабулев вугила «ва амругьум шура байнагьум» абураб, гӀала жалалати мавкъигӀил машура, мушавараялъул иш тӀадегӀанаб букӀиялде, ще Аллагьас гьеб как чӀезабиялда цадахъ, Аллагьасде иманлъиялда цадахъ рехсулеб бугила, нилъеда лъазе букӀизе мушавара гьаби, гӀакълу дандбай, гьеб нилъедехун амру гьабураб букӀи. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, бицулеб хӀадис ккола аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, жинца абунила: «قلت يا رسول الله، إن نزل بنا أمر», нижедехун цо амру иш рещтӀанани, жиндилъ щибго баян гьечӀеб, «ولا نهي», нагьюги гьечӀеб, гьабугеян абурабги гьечӀеб. Сундалъун дуца нижеда амру гьабулеб? ЦӀехолеб ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. Цо амру иш нижее лъугьананила, жиндилъ я амру гьечӀеб, я нагью гьечӀеб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «قال شاوروا فيه الفقهاء», нуца гьелъулъ фукъагьаазулгун, дин бичӀчӀарал гӀадамазулгун гӀакълу дандбайила. «والعابدين», Аллагь рехсулел чагӀигун. «ولا تمضوا فيه رأي خاصة», хасса пикруялъ нужго цохӀо нуцаго хӀукмуги къутӀун нуж унгейила мушавара гьабун гуруг. Гьеб Ал-Гьайтамияс рехсулелдасан ккола гьеб хӀадисалъул рижалал мавсукъунал бужилъи бугел ругила, гьел агьлу сахӀихӀ, сахӀихӀалъул агьлуялдасанги ругила, Канзул ГӀумалалда хъвалеб ккола гьеб хӀасанун сахӀихӀ, хӀадис кколила хӀасанаб, сахӀихӀаб, жиндилъ гӀамал гьабизе бегьулеб абун, цо-цояз абичӀого букӀизе, гьеб мавзугӀияб буго, гьеб загӀипияб буго, гьаб доб абун, кӀиябгоги хӀадисалъул мусанниф жив ккола, цинги истилахӀ, мустӀалахӀул хӀадисалда жаниб жодор рагӀи хал гьабулел гӀадамал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабидал нилъецаги гьабизе бегьула. Гьабизе бегьула. Цо-цоязда ккола цо вали, шайх, цо чи вахъанани, дос мушавара лъилъго гьабизе бегьуларебин. Балагьуле дов ЛавхӀу МахӀфузалде рикӀкӀизеги рикӀкӀун гьаб гьабе, гьаб гьабе абуле, тӀукӀа лъилъго гӀакълу дандбазе бегьулар. Гьединаб понятиеби нилъер рукӀизе бегьулар. Нилъеда лъазе ккола вализабазги мушавара гьабулевлъи, гӀалимзабазги мушавара гьабулевлъи, гъол цӀакъго-цӀакъ рекъарал рукӀин мушавара гьабизе, ще, кӀудияб грузги баччун цо чи улеб ма, халатаб КамАЗги бачун, досда лъалеб букӀина, жив мекъса кканани, кӀудияб кругги гьабун жив вачӀизе кколевлъи, легковушкалда улесе гӀадин жиндие бигьаги букӀулареблъи. Аварагас гьабуна мушавара, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мушавара гьабиялъулъ ракӀал лъикӀ гьабиги буго. Мисалалъе босани, цо чи вугунани цо бакӀалда руководитель абун. ВачӀана жинцаго хӀукму гьабуна, жинцаго цо жо гьабуна, лъилъго мушавара гьабичӀо, лъилъго кӀалъачӀо, папкаги босун кабинеталеги ана, къватӀивеги вачӀана, цинги: «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам». ГӀадамазул гъосдехун ракӀ цӀе букӀизе бугеби? Ахиралда нилъеда цебе абичӀони, гъо цоцазда абизе буго: «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам, вачӀанищ хӀалтӀуделан?» Абизе чӀиле буго. Гьавгун гӀодов чӀана, чай гьекъана, дов цоявго бецина кӀалъай гьабуна, гьав цоясун хъизан-агьлуялъул цӀехана, дов цоясулго мушавара гьабуна, гьемаха журадула ракӀал, гьемаха дол границаби рахъула гьуркьус. Гьемахалъ рахъула гьуркьус. Гъодин гьечӀунани, хӀакимзабазул жодорго букӀула границабиги, хасаб окружение. ГӀалимзабазул жодорго букӀула хасаб окружение, Великая Китайская стена сверун къараб жанив чӀиго гьечӀеб. ГӀамал халкъи букӀула къватӀибехун, щиб гьабулел лъаларуго, кирехун руссилел лъаларуго. Гьел цоца журай букӀизе ккола, нилъ ккола цо хъизан. Гурищха? Я гӀалимзаби гьечӀо зудусахун рачӀарал малаикзаби гӀадинан, я хӀакимзаби гьечӀо зудусахун рачӀарал киналго гӀадамазда гьоркьоса рижарал. Гури буге? Гьел гӀадамазда гьоркьо нилъ рукӀизе ккола гӀадамал гӀадинан, простотаял чи берцин гьавун гурого гӀодовегӀанги гьавуларо. Амма гӀалимчияс жиндирго гьайбат цӀуне, хӀакимас жиндирго гьайбат цӀуне. Гурищха? Гьеб иш батӀаяб жо буго. Гьеб иш батӀаяб жо буго. Гьайбат цӀуниха. Масалан, хӀаким вугин абун чи вукӀизе бегьуларун, цинги гьавгун, цинги цо жинда рекъечӀеб цо игра хӀалев, довгун цо жо хӀалев, гӀалимчиги вукӀизе бегьуларо гъодинан, жив-жив чиясе бугеб рамка буго, рамкада жанив гъов вукӀина берцинаб куцалъ, тавадугӀалда чӀухӀи гьечӀого, гӀодов виччан, гӀадамаздехун жува-хъувай гьабун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги Гьединанго лъазе кколеб жо, гьайбатги цӀунизе ккола, гӀалимчиясул гьайбат хванани, хӀакимасул гьайбат хванани, рагӀиятги хула. Ай гьайбат ккола жодор почётха. Дов гьайбат тӀалабги гьабизе ккола Аллагьасдасан, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул нухалдалъун. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Мадина къутӀун вачӀулаго данде ккарал чи дурехун кӀанцӀанил. Ас гъоздехун абулеб, радияллагьу гӀангьу, я жинца нужеда зулмуйищил гьабураб? ГьабичӀил, я амирал муъминин, абулеб гъосха. Амма мун вихьараб маха жодор рекӀелъе хӀинкъи кканил. Гьеб ккола кӀудуго гъав вихьиялдалъун гурищха? Аллагьас гъосие кьураб кӀудулъи гъозул рекӀелъе чвахун, гъозаги гъов кӀудуго вихьун. Гьеб нилъее къварагӀараб жо. Амма нилъеда лъала ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кин арав дой гӀаданалъул цӀе бечӀчӀизе, кин гӀударав жинда дов ягьудияв вихьидал унтарав магӀалу кьезе кӀулев гьечӀин абун гьарделев, ва кин жинца цуги-цугидал бесдалазул миллат гьабулев вукӀараб, дубасан бачӀараб бу досие дов гьайбат. Гьедин бусизе ккола тӀадегӀанлъи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: «Айюгьаннас, аширу гӀалайя, айюгьаннас», Бадруялъул къуялъ, ле гӀадамайила, нуеца жиндие ишара гьабейилан. Нилъеца нужее цебехун цӀалун араб, ругищ дол ансарал хӀадурун, рагъул майданалде рахъанани жиндие байгӀатул ГӀакъаба ас-сания, кӀиабилеб байгӀатул ГӀакъабаялда кьураб къутӀи жуцӀунил абун, цӀунизе кьураб къутӀуда ругищ гъол абун лъазе. Гьедин гурищ абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аварагас гьедин абун. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀана Ал-Хабаб бни Ал-Мунзирил пикруялде, дол гъуял, цинги кинаб гъуялда жив чӀелев абидал, дос абуна, дозде гӀагаридеги чӀейила, хутӀарал ганчӀазулги цӀезарейилан. Досул пикруялде рещтӀана гури. Салману Фарисияс малъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, хандакъ бухъизе. Цинги фулана, фулана, фулана жодор ферсазул гьадина тӀабигӀат букӀанин абун. Аварагас абичӀо, дун авараг вуго, мун уцӀцӀунчӀа, мун ферсав вуго, гурищха? Нилъеца абулеб кинги, ле, багалав, мун лъугьас вачӀарав чи уцӀцӀунчӀайиланха. Ле, багалавинанха. Гьедина чӀухӀи бу нилъерха. Хасго цо гӀарац щварас бугони цо кӀиго нахъаги рекӀкӀизабила гъосдаха. Додин абичӀо досха, ле, мун ферсавинавун абуниле? АбичӀох. Гьелъ жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо ккола воспитание. Нилъер бусурбабазул гьечӀеб жо воспитание. Лъай буго. Гьале тӀухьдул кьамуцӀун лъуре щвезан, коммунистал заман цо тӀехь букӀичӀо цӀализе, басриял къуръаби гуруг. Гьаниб бахун буго гӀелму. БукӀкӀанагӀан руго мадрасаби, чӀуруго кваназаруйлуг. Нилъее жакъа къварагӀараб жо воспитание. Лъида лъалареб нилъер мусор къватӀибазе бегьуларелъи? Лъида лъалареб нилъер нухбакьулъ ахту твезе бегьуларелъи? Лъида лъалареб нилъер нухбакьулъ мер сун хиз бегьуларелъи? Сун харма тӀад хӀетӀеги бахъун долъул асар инабизе кколевлъи лъида лъалареб нилъер? Лъида лъалареб нилъер удура къватӀилъулел хьитал гьадин ран течӀо полкалде лъезе? Нилъер цо хъурщулел жо дубехун бусун, магърибалде, цуя машрикъалде бусун, цуя востокалде бусун, цуя югалде бусун, цуя гъуркье буртун букӀула. РетӀана хъурщулел жал какичуризе къватӀир, рачӀана жандире лъуна полкалда. Гьеб лъалареб жо бугеви? ГьечӀо. Щеха? Воспитание гьечӀо. Мадраса бахъи рукӀула гьедин ран, ас досул табучкаби ретӀун, дос асул табучкаби ретӀун. Цинги асул грибок дасде бахун, досул грибок асде бахун рукӀула, ма хъарсде рукӀула цинги. Лъида гьеб лъалареб? Япониялъухъ балагье нуж, Япониялда гьитӀина подкаласалас нахъе рун гьарулев жиб-жиб лъимер жиндир-жиндир хьитги ретӀизе, жиндир-жиндир хьит жиндир бакӀалаги лъезе. Доб бусурбаби гьечӀо, амма тарбия кьулеб бу. Нилъ бусурбаби руго гӀелму цӀаларал, тарбия гьечӀел. Гьелъ жибго гӀелмуяб жо кьоларо тарбия гьечӀелдаса нахъе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабуна Гъазватул Хандакъалъул къуялъ, жанисан жугьутӀал рахъана, тӀасан ахӀзабал рачӀана, цӀикӀкӀараб къадар, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккана кӀиго цӀалда гьоркьове. Гьебмахалъ аварагас мушавара гьабулеб буго Мадинаялъул агьлуялда, ай гъозул бутӀруллъун рикӀкӀулев СагӀд бин ГӀубадатидехунги, СагӀд бин МугӀазидехунги, киндайила букӀина нилъеца гъо ягьудиял чӀезарунани, гъозие цинги цо чамасакӀил цо лъабилъа цо бутӀа кьунги, нилъ гъоз цинги гъоркьанахун рехичӀого рукӀизенаб. Гъо кӀиясго щиб абура, валлагь, кьелалеб Бичас аварагилавла. Капураб маха кьечӀеб бусурман махайищил гьезие кьелебинаб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъолъ вуххизеги гьавуна. Аварагас абураб букӀана, хӀакъикъаталда гъол хӀадурун ругищила лъазе. Нилъ гӀадин гуроха, вахъа цо жигьадалъ къватӀиве, дун хвезе вуго. Ахирала ана цо анлъавги вачун, анлъавги лъутун цо хӀав жуго хутӀана, дигаму цо танка, цо маратказе гӀадина. Гурищха? Гьадинкун гарантаги. Гьелъ кӀолареб гьиртӀалъ лъезе бегьуларо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ургъунго хал гьабуна ругищ хал жанисан, кинал? РакӀ бугеллъун абун. РакӀ бугеллъун. Нилъеца гьаниб гуроха авлахъ гьалгъулел, гъоги улулъ лъутун цинги, гьанже дида гьаниб гьабизе кӀолеб жо гьечӀин абун. Гьединал жал гьаризеги бегьуларо, вацал. Гьелъ мушавара букӀизе ккола. МабсутӀ абун тӀехь бу Сарахсиясул, гьесени хъвалелдасан ккола: «ينبغي للقاضي», ясе рекъула, «وإن كان عالما», гӀалимав вугониги, «أن لا يدع مشاورة العلماء», гӀалимзабазехун мушавара гьаби, хасго захӀматал масъалабазулъ. Цере нилъер гӀалимзабаз гьедин хъвалаан кагътал Саудовский Аравиялде гӀунтӀун, Шамалде гӀунтӀун, Мисриялде гӀунтӀун, букьараб жоялъулъ хъвалаан кагътал, хӀакъикъаталда фулана масъала жодое бичӀчӀараб бугониги мухӀканлъиялъе мушавара гьабун, ще диналда хурхараб масъала бу мухӀкан гьабизе кколеб масъала. СалтӀаса вукӀарав ГӀали-хӀажи СалтӀи абун цӀаларав чи, ункъо том Ибну ХӀажаралъул квералъ хъварав чи ин абула гъосда. Ай, жиндиего хъванха рукопись Ибну ХӀажаралдасан. Цинги кутакаласан Дагъистаналда 100 соналъ цебе Ибну ХӀажар лъалевин абун рикӀкӀулевги гъов вукӀарав вуго. Гъосухъе суал бачӀани, гъос абуланила муцӀрудасанго нужее жаваб щоларин. Нужее анкьил болжалалдасан къварагӀанани нуж Кудалире айин ХӀалимиласул МухӀаммадихъе, дос анкьида жаниб кьулин. Нилъеца жакъа прямой эфиралда лъун-лъун ачула. Китаялъул товар гӀадин чинаго чина, чинаго чинайилан. Гьедин кьула шаригӀа хӀукму кӀуйла. ШаригӀа хӀукму кьезе хӀинкъула чи Аллагьасукьа хӀинкъулев вугунани. Абу ХӀанифа имамас абураб ккола гьитӀинав васасда хъатиниб хӀинчӀги ккун вугев, вареха, мун хӀаччулъ гӀодов ккезе гурин абун. Гъос абула, имам абула, жив гӀодов ккеялъул къварилъи гьечӀила, жив чуризе бегьула мун гӀодов ккезе чӀугелав. ЗарагӀанси лъимац. Доб маха лъимал гьединал рукӀана, ще, дол дендиялъ хӀалел рукӀичӀо дол. Яги компьютералда боевик игра хӀалел рукӀичӀо дол жакъа нилъер лъимал гӀадинан. Яги Маша абулеб мультикалъухъ балагьун къулароан дозул. Дол рукӀана гьитӀинго тарбия щварал, гьитӀинго гӀелмияб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул цӀу щварал рукӀана дол. Цинги дов лъимац абула Абу ХӀанифа имамасда, мун ккезе чӀугейила, мун кканани гӀалам ккулила хӀарччулъейин аб. Гьеб къуялдаса нахъе Абу ХӀанифа имамас бачӀараб суал кьолароанила муцӀалъ, жинца дарс кьолеб хӀалакъа гьадинаб кругалас сверизеги гьабун, гъоб кругалда жаниги ругел бергьарал гъосул асхӀабзаби МухӀаммад бин ХӀасан Шибани, Абу Юсуф гӀадинасел, Зуфар гӀадинасел муцӀрудасангуни жаваб кьолароани. Гьедин мухӀкан гьабизе кколеб жо бу дин, гьеб хъвадулеб бу Ибну ГӀабидиница хӀашияталда жаниб къварагӀарав чи балагьизе. Мушавара гьабулеб маха, мушавараялъеги цо хасаб жинца цо нация кколаро. Кидаго мушавара гьабулев вугони, магӀарулагун ас мушавараго гьабулечӀо. Кидаго мушавара гьабулеб буго лезгиялгун. Кидаго мушавара гьабулеб даргиялгун. Кидаго мушавара лъарагӀалгун. Гьебги бегьулар. Кин хабил? Доб гъветӀ эхетиз кканани, хасго хӀакимас, руководителас, нужеда цониги гъветӀ бихьани кьибил гьадин цо рахъ халараб? ГьечӀо. ГъутӀул къагӀида буго, гъутӀул къагӀида буго гьадина, гъветӀалъул къагӀида. БукӀараб гъветӀ нуца бахъула, кьалбалда лъула гьадина. Гурищ хавли кирехунго? Киса-кираб. Жакъа лъарагӀалгун бала, метер магӀарулалгун бала, сесе чачаналгун бала, щегъо кьибил букӀине, хӀакимасул киназего ракӀал лъикӀлъизеги рукӀизе. Кидаго-кидаго мушавара гьабулел, магӀарулал рихьараб мах ваз абиларищ, что? А у нас мозгов нет, что ли, илан абиларила? Абила, гьел сияса букӀизе ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьебила Салману Фарисияс абур гьабуна. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, мушавара гьабун, фуланас абур гьабуна. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиги-жиги чӀужугӀадамалъ абур гьабуна. Нилъер гӀадин гуроха, Руччабазда данде байиланги абун буго, гӀакс гьабейиланги абун буго. Неццайин абула, жакъа ругел бихьиназда цӀехеялдаса руччабазда цӀехего лъикӀаб батулин абун. Щай, чан бихьинчи вуго Москвалдаса гӀебеде, Питералдаса гӀебеде, Россиялдаса гӀебеде вуго, гулят гьавулев, ункъо-щуго лъимер чӀужуялда тӀадеги рехун гъолъ хьихьулев вуго досул лъимер. ТӀагъурлъурав дов, кӀаз къарай ай, нафакъаги чӀезабун гъол лъималазе тарбия кьолев вуго. Киназда абулеб цӀуяб, киназда абулеб бихьинабинавха. ЦӀулъиги бихьинлъиги гьечӀо, загьир халамун хал гьабулеб жо. Чанги бихьинчи вуго цӀуяв, чанги чӀужугӀадан йиго бахӀарчиех. Нилъеца нужее бицана Насибат бинту КагӀбил Мазиния, радияллагьу гӀангьа, БайгӀатул ГӀакъаба ас-Саниялда къутӀи кьурайги жий йикӀи, УхӀудалъул къуялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цее чӀун авараг цӀунарайги жий йикӀи. Бицанго нилъеца гъол кьарал дарсазда. Бицана. ХӀакъикъаталда жакъа гъолда данде ккун, нилъер жакъа лъида бихьинчийилан абила? Лъида абилехъ? Гъоб хӀал нилъеда тӀаде бачӀани, чамалде лъутун ватил. Чамалде лъутун ватил. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, чанги чӀужугӀадан йиго бихьинчиясдасаги миллионуха бихьинчи. Хадижат, радияллагьу гӀангьа. Мисалалъе босани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Хадижатго мушавара дандбалевищ вукӀичӀеб? БукӀаралъидал. Амма мушавара дандбалей чӀужугӀадан йикӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъарай. Къуръаналда жаниб хъвадулев: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», нужер бищун тӀадегӀанал Аллагьасда аскӀор, абулеб гьечӀо бихьинал абун, чӀужугӀадан абун, гӀарац бугев абун, гӀарац бугев абун, габур бугев абун, мегӀрен бекарав абун, абулев вуго: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъарал гури ругел. Аллагьасукьа цӀикӀкӀун Хадижат, радияллагьу гӀангьа, хӀинкъулей йикӀиялъ тӀоцее исламус гьареги жий гьаюна Аллагьас. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рус кьуралъунги жий гьаюна Аллагьас. Плюс тӀаде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀираалде араб махалъ, цинги рукъур лъималазе тарбия кьурайги гъой гьаюна Аллагьас, тарбия кьун гӀезаралги ккана ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Зубайр бун ГӀаввам, радияллагьу гӀангьу, цинги Зайд бун ХӀариса, радияллагьу гӀангьу, гьел гури цоги-цогидалги. ТӀукӀалъ гьелдаса гӀакълу, гьелдаса лъайги дуниялалъул рокъоб букӀизе рес бугебила? ГьечӀо. Гьанже цоги бихьинал ачила. Цогиха. РабигӀатул ГӀадавиятида ХӀасанул Басарияс абураб ккола, жиндие щиб мун ячӀуларев абун. Гъолъ гъосда щибила абура. ЯчӀинила абула лъабго суалалъе жаваб кьунани. Щиб лъабго суал? ТӀоцебесеб, жив хулеб маха кин жиндир рухӀ бусизе бугеб? Лъаларин абула ас. КӀиабилеб, хабалъ Мункар-Накирасе жаваб кин кьезе бугеб? Лъаларин абула ас. Лъабабилеги, махӀшаралде жий тӀаде яхъараб замане кванараб квегӀарахъалдасан, кисерахъалдаса кагътал рачӀизе лъаларин абула, гьеб лъалареб лъабго жуги цебе букӀадго, дуе жий чӀужулъунине регӀун гьечӀин гъолъги абула гъосдахъ. Гурищха? Гьанже нужеца хал гьабе, кинал нилъер бихьинал ругел, гъойищ нилъищ? Я, бицеха. Нилъер бицулищ нуж, цӀин бахун гъуркьехун бугелъул жакъа къоялъ. Ал гастрономал рагьарагӀан шагьват цӀикӀкӀа нилъелъ. Кинав вугев? Гьеб чӀужугӀадангун гӀакълу дандбазе бегьула, базеги ккола, Аллагьасукьа хӀинкъарайги варагӀги такъваги бугейгунан. Умму Саламатица, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасда абуна, асхӀабзаби хаган хутӀидал, цинги гӀумраялъе жалги риччачӀого, СулхӀул ХӀудайбияталъул къоялъ, цинги гьадин ругил асхӀабзабин абидал, Бичасул авараг, дуца инигун хъвела довха, къурбаналъе хъвезе бачулеб букӀара гьадио, дуда хадурилъун дозги гьабизе бугин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Умму Саламатица малъухъе дов гьабидал, радияллагьу гӀангьаялъ, асхӀабзаби байбихьана цоцазда хадур жалгъал къурбанал хъвезе лъугьине. Гьедин-гьедина жо букӀула, гъо руччаби гьаре аскӀор руго нужедасаги Аллагьасукьа хӀинкъарал. Дуцаги цо модный ретӀел бусана гъолъиеги базаралде анщинахъе помада бусун гурони мунги вачӀулев гьечӀо, гьеб маха я гъолъ дуда цӀехезе бегьуларо, я дуца гъолда цӀехезе бегьуларо. Белищха? Бегьуларо. Гьеб нилъедаго бараб, кин нилъеца рукъ гӀуцӀулеб, кин нилъеца рукъ Аллагьасукьа хӀинкъун гӀезабулеб, гьеб буго нилъедаго бараб жо. Гьеб буго нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьеб ккола мушавара. Гьаниб цоги гьабго темаялда гьоркьобе ялъ бицулеб бица нужее, хасго Хасавюрталда гӀемер гьабги букӀинарищха, проблемный жо. Мисалалъе босани, мушавара, гӀакълу дандбай, гьелдасанго бачӀула истихарайиланги жо. Истихарайиланги жо. Истихараялъул аварагас гьабулеб букӀараб къагӀида абу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, какги бан, как бан лъугӀидал дугӀаги абун рекӀехъ балагьулев, кибехунде ракӀ гьетӀулайин абун. Но нилъер заманиялъ рекӀехъ балагьизе ракӀ нилъер гьечӀо. РакӀ гьечӀо. Нуца абизе бегьа, дуда щив лъалевилан. Дир жеги канлъи унечӀо. Цо дагьаб зрение дагьлъун очкаби разе кколел руго. Жеги унечӀо. Нуж гъов Хасавюрталъул посталасан дов Хасавюрталъул доба рахъалде щвезегӀан рекламабиги цӀалулаго. Рекламабиги цӀалулаго. Нуж щиб-щиб батулеб гъоба? Динияб реклама чан нужеда гъоб батула? Динияб гуреб, динияб нахъе бусе. Ай, нилъер умумузул яхӀ-намусалде тӀуритӀел гьабулеб реклама, чан реклама нужеда батул? Нуж руго Хасавюрталда ругел чиха. Цоги галактикаласа рачӀал чиги гьечӀо нуж. Гъо пост ГАИялса до пост ГАИялде. РачӀа нилъеца цӀайилин гъоха. Гурищха? Щибилего пираник, щибилего ламинат, щибилегоха шурупал, щибилего гвоздаби, щибилегоха цингиха ЮКОС, щибилего Колос, щибилего кинлев, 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 щибилев, щибилев, щибилего дуе рагӀали щвана мун жиб-жибги цӀалулаго, гьабун нилъер рекӀелъ бугебщинаб жо. Нужее къварагӀанани, Хасавюрталъул агьлуялъул ракӀ лъазе дунги цадахъ, дунги пока данный момент. Гьанив жанилъ вугев, нилъ киназего ракӀал лъазе, гъоб кӀалаласа доб кӀалалде щвезегӀан рекламабиги цӀалулаго, нилъеда лъала нилъер рекӀелъ бугеб жо. РекӀелъ бугеб жо гуни къватӀиб бахъуларелъидал. Бахъулеби? Бахъуларо. РекӀелъ бугеб жо гуни къватӀиб бахъуларо. Гьаб жиб-жиб рекламаладасго, гӀарац бугев чияс цо чи гьидаят гьавулев, Инхос ГӀалихӀасул рагӀи букӀа, чанги ушкулалагицин цӀалулеб, захӀмат бихьичӀого бачӀин букӀарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хур. Гурищха? Яги ЦӀадаса ХӀамзатил рагӀи. Цинги ХӀамида кьилилъун чуда гьиркъарав чанги ахӀмакъ вугин гӀакъилин чӀаро. Бегьулаго рухъаз. Бегьулари? Бегьула. Бегьуларищха? Как раз нилъер рекъарабги вехъ. Нилъеда рекъар рагӀабиги ро. Цониги нилъеда гъо батули? Батулар. Нилъер рекӀелъ бугеб жо буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абуна, какги бан, дугӀаги рекӀехъ балайилан. РакӀги букӀиз кколелъидал. Гьелъ: «استفت قلبك، استفت قلبك», дуца дур рекӀеда цӀехе, وإن أفتاك المفتون, муфтизабаз дуе фатва кьуниги, гурищха, ракӀ кин бугеб, гьеб ккола ракӀ бугел чагӀазул, ракӀ чӀагоял чагӀазул, хвечӀеб чагӀазул. Амма доб ракӀ бугунани хвараб ракӀ. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев Мингьажул ГӀабидиналда цо чи вукӀанила кидаго вичарила, вичарила, вичарила гӀибадаталда лъугу жугу гьечӀев кидаго гъодин вугев, хулеб магъосда шагьадат малъулаго гъов вукӀанила واحد, цо, اثنان, кӀиго, ثلاثة, лъабго, أربعة, ункъо рикӀкӀулев. Гьав ккола ракӀ. Гурищха? Гьелъ ракӀ букӀизе ккола, рекӀехъ балагьизе кканани. Гьанже ракӀ гьечӀеб заманиялъ нилъеда лъазе ккола, цо-цо тӀухьдузда батула, фикъиял тӀухьдузда чӀумаз гьабулебинаб. Гьелъулъ гӀемераб дагӀба-рагӀи букӀун. Цояз гьадинахун абун, цояз додинахун абун, цояз гъодинахун абун. Дир кинаб мавкъиф бугеб гьелъулъ? Чангиясе букӀила лъазе, щибде гьадав КӀикӀунисесул буго гьал чӀумазул истихарал асан Хасавюрталде вачӀарав. Гурищха? Хасго гьанив чанго батӀияб течениеги угуми хӀалалъ. Нижер кидаго жо бахчулеб гӀадат гьечӀо. Щай-щайгурелъидал бахчизе жо гьечӀо, кӀиявго малаикасда гъов лъалевлъидал. Лъалари? Аллагьасда гъов лъалевлъидал. Гьав кӀиясукьаги нечечӀого нужекье нечунде кьей жо бугебила? Я, нуж жакъа ругун рихьилед, метер ругун я рихьиларо. Я метер вукӀине дун гьанив, я вукӀинаро гьанив. Нужекье нечиялдаса дун гьав кӀиясукье нечелъи гьечӀи кидав цӀа гьукӀулев чиясукьа. Нужее кин бакьине? Нужекье нечезищ, гьав кӀиясукьего нечезищ? Гьелъ неца нижер мавкъиф бицулеб нужедахъ. ТӀоцебесеб нижер мавкъиф, нижер позиция абухъе. Нижер позиция бу, дидаса жо лъалев чияс жо абураб мехалъ, дов бахӀарчилъуларо, хвалченги бусун дов хӀукмуялъул бетӀер къутӀизе. Ще, ихтираман дол чагӀазул хӀурмат гьабун. Дидаги лъан, дун щиб къарнуялъ вугев, дол щиб къарнуялъ ругел. Дидаги лъан дица гӀелму кин тӀалаб гьабураб, доз гӀелму кин тӀалаб гьабураб. Дидаги лъан дица гӀелму тӀалаб гьабулаго щиб квараб, доз щиб квараб. Кваралде релълъарабги букӀулелъидал машин хӀалтӀиялъе сабабал. Ал-Имамул Бажурияс гьеб какун гьечӀо. ФатхӀул ГӀаламалда гьеб какун гьечӀо. ХӀакъикъаталда, чӀумалги русун гьабулеб истихараялъул дугӀаялъулъги цониги ширкалде тӀубитӀулеб жуги гьечӀо. ГьатӀабго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги хӀадисалда бицун, какда хадуб гьабулелда релълъараб дугӀа бу гьанибе, хунги расги батӀалъи гьечӀебил абуниги абизе бегьулеб гьечӀо жо. Гьанже гьаниб жакъасеб къуялъ какги бан чи рекӀехъ балагьана. РакӀги махлукъат ккула, кверги махлукъат ккула. Ккеларищха? КӀиябгоха. РекӀехъ балагьараб махалъ шагьват-лаззаталда вугев чи вуго. Гьанже цо гӀадан ячизеха истихара абулеб бицаха. Какги бан истихара. Гурищха? Гьанже нуж руго чангиял руччаби рачарал чиха. Нилъедасанго байбихьине, кин нилъеца гьанже руччаби рачулел ругеха. Кутакаласан юкьана асе цо гӀадан ушкулалда цӀалулеб махаласа нахъе. Ушкулалда цӀалулеб махаласа нахъеха. МикӀа классалъ нахъ рукьи гамун щвана, 11 классал. Какги бан балагьана рекӀехъ, кида балагьаниги асда дой патиягу нихьулечӀо. Эбел-инсуца абулего, гьай, Аминкайин амуха. Нилъераха, Аминатха. Ас абулев, патиягуни мне не нравится иламуха. Щегурелъида ракӀги гьечӀо асул, шагьватги бергьана асул рекӀеда, щиб как баниги щиб ас бугеб къулщуго балеб какги асул, долдехун вуссун вугеб махалъ хадуб балеб истихараялъул какги довехун вуссун вукӀинарищ асул? БукӀине я букӀинари? Нужер рукьи ккуматилаха. Гьаб нецаби цо жо дирго рукьи ккеялъ бицулеб жоха. Гьаб нижедаго бихьичӀеб жо нужеда бицулеб гьечӀо иццах. Гьаб нижедаго бихьараб, нижецаго чӀамураб, нижецаго хӀалтӀизабун гуро нужее жо щибго бицизечӀох. Щибго бицизечӀох. Гьебмаха кӀудоисуца абулего, ле, гьудул, дир диналъул вац, дир вас. Гьей, тун гьайин абун, гурищха, хваниги гъос уриб улеб гьечӀо. Гьеб жакъа къоялъ бугеб унти бу нилъер рекӀехъ балагьизе ракӀ гьечӀолъихъ. РакӀ гьечӀолъиялъе тӀуцебесеб мисал, доб гӀурхъудаса, посталаса, доб гӀурхъуде щвезегӀан нилъер ругещинал рекламаби, доб кӀалаласа доб кӀалале щвезегӀан, цӀакъал-цӀакъал, кута-кутакал абулелги ругъура гьоркьурха. Хасавюрталда гьечӀищха? Дав киназулго рекламаби цо руго. Цониги гьаб нецц абулеб цоги реклама лъун бугеб гьоркьоб? ГьечӀо. Жаниб бугеб жо бицулеб нилъец. КагӀан дун вали гьавизе лъугьаниги, щиб дидаса къватӀиб бахъулеб жо батӀияб бугони. Я. Нилъедаса къватӀиб бахъулеб жо. КӀиабилебги гьаб рукьул мисалги бачун жо, кӀиго мисал. Лъабабил бачиз ккелин уже? Я. Лъабабилеб ккелалин ккола. Гьелъ, о лъикӀал чагӀаз абула, гъодин хвараб ракӀги бугунани, ол рекламабазе релълъун жаниб дуниялги бугунани бегун чӀараб. Гьеб мах Аллагьасда гьарун дугӀаги гьабун, цо хасал цифрабиги рихьун гьадинан цӀан гьабейила ва данде кканани, я БетӀергьан, дуца гьаб ракӀ гьетӀизавула гӀадин, гьетӀизе ракӀ гьетӀин цо кищалгӀаги гьетӀизарейилан. Гурищха? КищалгӀаги гьетӀизарейилан. Гьанже улъниги-улъун чияс гьеб куфруги, ширкги, колдовствоги, молдовствоги рикӀкӀизе кколаро, Бажури гьеб лъаларев чи вукӀичӀо. Ал-Имамул Бажури, гьев гӀакъидаялъул тӀехь хъварав чи, ТухӀфатул Муриди цо-цо хъварав чи, гьедигӀан лъаларевлъун гьев дица гьавиз дида кӀоларо. БичӀчӀулуго нужеда? Дида гьеб кӀоларо. Лъабабилеги ЖамигӀатул Азгьаралъул ифта, Дарул Ифтаалде гьеб суал кьедал, гьезги гьеб я колдовстволъун рикӀкӀичӀо, я ширклъун, я цо пуланажлъун гьезги гьеб рикӀкӀичӀо. Гьанже вахъун цинги дун хочбарги гьавун, гьаб добин абизе гьеб къуваталъул чи дунги гьечӀо. Ще, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нижеда лъай Аллагьас кьура дир бетӀералда бугеб гӀакълуялъул къадарги, кисини бугеб гӀарцул къадарги. Гурищха? ХӀага-хӀагал жал гьаризе лъугьинчӀого вукӀизе. Чанги чи вуго, 5 гъурущгун кисиниб гьечӀого Маракешалде жанив варав. ГӀурцӀизегӀан кваназе кванан къватӀив вачӀунев, гӀарац кьеларма багӀарлъизе ккарав. Ще нилъерав кисини жаниб бугеб жугилъан перешка ккуне лъикӀ гъосие? Я. ГьечӀи? Бугох. Ава хӀулу щуго пятизвёздочный гостиница, или 5 гъурущгун кисин гьечӀо чих. Босун цо пуланаб лавкаялъ, босун пирожкаги бихьинчи гӀадин кванаха, нилъер умуги пирожкаби кколугичӀелъул, эб нилъеги гӀелари. Гьелие гӀеларила, гьарзагӀул. Эбу дир насихӀат, дихъ гьенеккулев чиясе бугевха. ГьечӀунани заманабаз эсда изагӀан жо бихьизабила, тажрибабаз цингиха жо лъазеги лъала, тажриба хӀалбихьалабаз. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ молодой цо-цо цӀаларал лъимал лъугьула, интернетал дура гьанир, хехго цинги цо жоялъул разборка барис. Неца гъозда абула, ле, гӀолохъаби, нужер жеги гӀакълу барщун гьечӀо, гӀелму барщун гьечӀо, 30-лъего нуж рахун гьечӀо, нуж цӀализ байбихьараб заман буго 22, 22 сон бараб заман. 5-6 сон, буха-бусун гӀелмуги цӀалун, гьанже нуж кӀудиял хӀужжатал исламалги гьарун, аб бегьула, доб бегьуларо, гъоб бегьула, доб бегьуларо абун гаргадар мах нужго къватӀичӀвала, цин гӀелму камил гьабе. Хадуб гӀакълу барщизабе, хадуб гӀодул риччан кьежо. Гьелъ Вагьбату ЗухӀайли рагӀи, рахӀимагьуллагь, нижее дарс кьурав учитель кколаан, гьес абулеб рагӀи дие цӀакъ бокьана, 40-лъе вахизегӀан жинца насихӀат гьабулила тӀалибасе ифтаалде гьоркьове лъугьинчӀого вукӀизе, фатваялде гьоркьове лъугьинчӀого вукӀизе. Нецаги гьебго кьула. Сиясалда гьоркьовеги гъов лъугьинарев. 40-лъе ун хадуги лъугьинарев сиясалда гьоркьове, амма лъазе гъосда гъоб ккола, гьоркьове гъов лъугьине рекъолар. ДагӀи вукӀизе ккола халкъ исламалде ахӀулев чи кӀванагӀан жинца жиндирго рацӀцӀалъи цӀунулелъул. Ще, хадубехун халкъ гъосда нахъ билълъине кканани, цӀунизе ккеларищха? Цо нухалъ цинги разовый пакет гӀадин гъов гьечӀого вукӀизе, цо нухалъ куни кун нахъе рехулев. Гьебги кӀочезе рекъолар. Амма гъосда сияса, политика лъазе ккола щуяб килищ киниги, амма гьоркьове лъугьине бегьуларо, ще, квешлъи чиясда лъалеб гьечӀони, жиндаго лъачӀого гъов квешлъиялде гьоркьове ккун ватул. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьединанго нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Гьаб Гъазватул УхӀудалда мунафикъзабазул мавкъиф. Гьеб кутакаласан баянаб буго гьаб Гъазватул УхӀудалда. Мунафикъчи абулев чи ккола загьиралда ислам абун жинца гьабулев, амма батӀиналда киндай исламалъе зарал гьабила абун жив вугев. ГӀабдулла ибн Убай ибн Салул жив ватӀалъи 300 гӀадинасев чиги вачун жинда нахърилълъул гӀадамасан. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бу 700-де бахъана. Цинги къурайшазул мушрикуназул бачӀарал цинги дол къукъаби, цинги 3000 гӀанасев чи дозулги вукӀан. Нуца халабе 700 чи данде чӀезе кколев вуго, цинги 3000 гӀадинасев чиясда. Нилъеда лъазе ккола, мунафикъчи кӀиго жуялъ чӀезавулевлъи исламалда. КӀиго жуялъха. ТӀуцебесеб гъов чӀезавула жиндие щулев гъаниматалъ. Чанги чи вуго динияв чиясда аскӀов чӀарав, гъовасан жиндие щулеб жуялъ гӀоло. Мадраса букӀа, машгит букӀа, кинавго чи Аллагьасе гӀоло вукӀуларо, дагӀват гьабулев кинавго чи Аллагьасе гӀоло вукӀуларо, цо къуялъ харжал къутӀе цо, гьебмаха балагьиле чамас гъоб хӀалтӀи гьабулищила. Гурищха, цо анлъу муцӀа харжал кьуге. Цуясул эбел унтун ятула, цуясул ункъачи унтун ятула, цуясул яс унтун ятула, цуясул чӀужу унтун ятула, цуяв тӀагӀун ватула, цуяв гъун ватула. Исламалъул хӀалтӀи гьечӀо гӀарац кьуни гьабулеб, кьечӀони гьабуларищ? Гьаб фаризаяб как гӀарац кьуни балеб, кьечӀони баларищ бугеб гьаб? ГьечӀеблъидал. Исламалъул хӀалтӀи буго, тӀаде ккараб чияс гьабизе кколеб жо, вакъаниги, къечаниги, хваниги, хвечӀониги. Амма диего интерес букӀула цо чи, мадрасалда вукӀула, гъав кӀудияв цо вали-шайих гӀадинан, хъулухъалдаса ула, ахиралда тӀагӀула до, досул хӀалтӀи билула. Как будто досда хъулухъалъе гӀоло яги гӀадамазе гӀоло гьабулев вукӀара киниги. Жакъа дун хасавюрталагун гьабуна нужер хӀалтӀи кӀикӀунев анани, вил ан ГӀали-хӀажав, кӀикӀунев аниги довго ГӀали-хӀажав вукӀизе ккола гьабго жо гьабулев, хасавюрталев вачӀани довго ГӀали-хӀажав вукӀизе ккола абго жо гьабулев, Аллагьас дун алъе гурин, цого жоялъе вижунги гьечӀевлъидалха. Штукатурка гьабизеги дие лъалеб гьечӀунани, долъеги цӀалун гьечӀунани, мединститутлъун хирурглъиги дихъа цӀалун лъугӀун гьечӀунани, гӀурмуйнагӀан цӀалараб абги танани, дун щивав лукӀинци бакъалихъун гуссун чехь хъарсулев вукӀина. Я. Жив-жив чиясе кьураб агьлулъи бу, агьлулъи гьабе гъос рагӀали щвезабун. Нилъер щиб бугеб? ГӀелмуги тун, мавлидал ахӀулев ватула цӀаларав чи. ГӀелмуги тун, цо тур фирмаялда хӀалтӀулев ватула цӀаларав чи. ГӀелмуги тун, цо вахт гӀалимчияс жиндирго хӀалтӀи буго, жиндирго хӀалтӀи гьабе. Жакъа гьабсагӀат дун гьаб хӀалтӀиги тун ватулев вуго, къватӀи цоги хӀалтӀи гьабулев гурищха? Буго къватӀи ватулев вуго, цоги гӀелмалда хурхичӀев хӀалтӀи гьабулеб. БукӀарас абиле, гьелъейищ дуца мадрасаялъ вакъфу кванан букӀар абиларила? Гьелъейищ дуца доб закат, цинги мадрасаялъ бачӀараб хӀалтӀизабун букӀараб? Гьебищ дурда варагӀ абилари дида? Абиялда гӀадамаз гӀайибги буги, жакъа гъозул адаб цӀуну дихъа нечун хӀинкъун абичӀулъиялъул рекӀелъ гъозул букӀиз бугелъидал. РекӀелъ гъозул букӀизе бу. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀун нилъеца цинги диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабизе ва битӀун нилъеца гьебги гьабизе, битӀун гӀадамазухъеги щвезабизе, гьеб маха кьола нилъее диналъ пайда. ГьечӀебгӀан заманиялъ гьаб мадугьу-мадеги гьабун, нилъее диналъ щибго кьоларо. Иншалла, нилъеца тӀасияб дарсида нужее бицила хутӀараб, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.